Удмурт хип-хоп улсын эктӥсь та егит нылаш шоры учкыса юан кылдэ: малы удмурт дэремен, удмурт чеберман арбериосын ӵош йырвылэ кепка дӥсямын, пыд вылын кроссовки? Валэктон соос соку ик шедьто: ми поколение Ӟ. Со ик вань дыр поколение Ӟ шуыса, соос выль сямен ваньзэ возьмато. Со ик дэремъёс но, причёскаос мукет, ини аксессуаръёс мукет. Поколение Ӟ со, кудъёсыз ветло «Эктоникаослэн» дискотекаясы, кудъёсыз верасько удмурт кылын, кудъёсыз уг возьдасько тар-тар удмурт кылын вераськыны, удмурт дӥськут нуллыны. Ми вужез удмуртэз саптаны ум турттӥське, ми сое наоборот карыны турттӥськом, чтоб пинал нылпиослы со интересно мед потоз, тунсыко мед потоз, мед кельшоз соослы тоже, озьы ик мед потоз соослэн каремзы, удмурт кылэз мед потоз дышетэмзы. Мон али лэзисько ведь, а тон тусить кариськод. Давай, репетируем пока. Алнаш ёросысь нылъёс но пиос туала егитъёс сярысь видеоклип лэсьто. Валтӥсь режиссёрзы Анастасия Алашеева. Клипын вашкалазэ но туалазэ герӟаськом, удмуртъёслэн арт-хауссы луоз, шуэ нылаш. Куке мон малпай, малпаськи, мар мон снимать каро, мынам тодам сыӵе лыктӥз кыӵе ке но удмурт трэш карыны, сыӵе современной но, вашкала но, сое связать карыны. Съёмкаослы инты но быръемынъёс пӧртэм. Алнашысь одӥгаз кенер вылын удмурт пус суредамын, граффити амалэн быдэстэмын. Егит азьветлӥсьёс видео гожтыса монтаж лэсьтозы. Кыӵе со поколение Ӟ? Видеоадӟытонэз учкыны луоз Алнаш шоръёзо школалэн сайтаз, озьы ик «Огыр-бугыр» программаысь. Анастасия Тутаева, Вероника Ваулина, Андрей Клабуков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.